Pathian thu kan ngaithlang leh kei uh. Hmaisa caan ṭha caan sunglawi in pe ih a thu ngai thei dingih kan nunnak in zuahtu kan biak kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Pathian thu duh ih ngaitu nan zate tlun khalah nan zate hnenah Pathian thluasuah thar nitin in thleng vivo hram seh. Tuizan ah caan tawite sung Pathian thu thawn thazaang la tlang dingih ka rak hrilmi cu thupi ah thlarau hlo pakhat runsuahnak ah kan neih hmuahhmuah cem thluh khal hi a man tuk. Thlarau hlo pakhat runsuahnak ah kan neih hmuahhmuah cem thluh khal hi a man tuk timi kha kan thupi sisehla, Baibal hmun hnih rak siarnak ka nei ding. Hmunkhat ah Judah cakuat 23nak kha si ding. Midang pawl kha meisa sung ihsin suah uhla rundam suak uh. Midang pawl kha meisa sung ihsin suah uhla rundam suak uh. Mi tiang lawng kha sehla, cun kan sim dingmi Baibal thu a zaten kan siar lo ding. Cang 1 ihsin cang 20 tiang a si ruangah ka duhnak te lawng ka rak siar ding. Cang 12, Mark bung 5 cang 12 le cang 13nak lawng kha ka rak siar ding. Marka bung 5 cang 12 le cang 13. Thlarau siava pawl cun Jesuh cu vok hnenah in thlah awla an sungah in lutter hram aw tiah an dil. A dil vekin a fehter hai ih thlarau siava pawl cu cupa sung ihsin an suak ih vok sungah cun an lut. Cule vok rual cu 2000 hrawng an si ih khamhrap ihsin an vung dawp. Khamhrap ihsin an vung dawp ciamam ih tili sungah an tla that ṭheh. Tili sungah an tla that ṭheh. A thu kan siarmi Pathian kan zate hrangah a thar in thlaw in suahsak cio hram seh. Amen. Kan thupi kha a sau ngualngo ih sinan tawite lawng kan sim ding. Thlarau hlo runsuah hi Pathian ih duh bikmi a si. A pakhatnak ah Pathian ih tumtah bikmi le Pathian rori, amai nunnak rori, a Fapa nunnak rori in peknak san khal nang le kei thlarau hlo in runsuahnak dingah Pathian cu minung ah a rung cang a si. Kan sim dingmi thu cu Marka bung 5 sung ih ta kha si ding. Khawsia burpi ih an luhhnawhmi pa ih thuanthu thu kha tuih caan ah kan sim ding a si. A tawinak te lawngin kan sim men ding, a cipciar in kan sim duh lo ding. Himi kan zoh asile mi pakhat hi khuasung khalah um loin ramhnuai ah thlan lungkua sungah hmun dangah tiin tikcu caan hmang ih khuasa rero mi a si. Cucu amai duhhril ih nung a si lo. A sung ih cengtu pawl ih hruai dan dan in, sim dan dan in a ṭong, a nung. Amahte khal a tuahmawh rero. Cucu ka si. Amahte a neh thei lo. Ziangahtile a sung ih umtu kha an tam tuk ih an cak tuk lawmmam. An cak tuk lawmmam a si. Jesuh thawn an ton awk tikah ka sim duhmi te lawng tuih caan ah ka run sim men ding, cipciar kan sim duh lo ding, kan theih zetmi thu a si ruangah Baibal ih kan siar vekin ti khawsia pawl cun cupa cu an ṭongter ih ti. vok sungih lut dingin Jesuh kha an dil tikah, an dil vek ngaingai in Jesuh cun vokrual 2000 tluk hrawngah a luhter. Asinain vokrual pawl cu kham ihsin an dawp ciamco ih an dawp ih an zate in tili sungah an tla ih an thi thluh a si. Nungdan ih ruah ahcun vok 2000 hrawng cu ui a va um ve aw. Ui um ho khaw. Kan arte pakhat a thih hmanah sava ih khau in laksak hmanah hin kan ui lawlaw. Kan ning a hna poi kan ti. Kan ar pakhat hmuansak pa, hmuansak nu maw, hmuanthlang pa, hmuanthlang nu in maw, a rak sa ih a rak tuah maw hmanah kan thin a ṭeu. Ziang ce han an si, tiin kan thin a heng lawk mai ṭheu. Puhmawh ding hawl duh ahcun hawl ding tampi a um. Vokrual 2000 rori an thi thluh timi cu vok neitu siseh, vok khaltu siseh, mipi pawl khal hi an lung a awi lo zet ti hi zoh tikah hin Jesuh rori khal khatawk ih um nawn lo, hmun dang feh ding rori khal in Jesuh kha an ti a si. Asinain Jesuh cun thlarau a nei lomi vokrual 2000 hnakin thlarau a neimi mihlo mi pakhat runsuahnak ahcun cuih vokrual an thih thluh hi Jesuh hin poi a ti lo. A sersiammi lakah minung thlarau a neimi hi a pakhatnak ah in ret ih, a pakhatnak ah in duhdawt bik ih, in duhdawt bik vekin amai nun rori in pe si. Rannung hrangah a nun a pe ti a um lo. Nain a ṭhatnak cu an cen, a cawm rero, a zaangfah ve hai ko. Asinain kan cu danglam zet ih tuahmi, sersiammi le thlarau neimi kan si ruangah hin Jesuh hin in thupitter tuk. Thlarau hlo pakhat hi a thupitter tuk. Neih hmuahhmuah cem khal hi kan Pathian hin a poi ti lo. Thlarau hlo pakhat runsuahnak ahcun a hnaṭuannak ding a si ahcun, curuang kan zoh si le khuasia burpui polhmi, umhnawhmi kha Jesuh in a dawihlo a si. Cumi dawihlonak ah vokrual 2000 a hmang. Vokrual 2000 ih nunnak a la a si. Kan zoh si le, cang 19, cang 20 lam pawl kan zoh si le, Jesuh ih hnenah ziangtin a ti ti si le, cupa cun, "Na hnenah ka lo thlun ve ding, na hnen ka tel ve ding a si," tiah Jesuh a ti tikah Jesuh in a duh lo. A duh lo. "Na inn ah va tlung awla," tiah Jesuh ih thucahmi a si. Jesuh a lo tuahsakmi, Bawipa a lo tuahsakmi thu hi va sim sawn aw, na inn ah va tlung aw, tiah a ti. Cuvekin a tlung ih an khua an ram ah khua 10 ah Thuthang ṭha Jesuh ih tuahsakmi pawl a va tlang aupi ciamco, a va sim ciamco a si. Curuangah nang le kei hi thlarau hlo runsuaktu kan si. Judah cakuat sungin kan simmi kha, kan run siarmi kha, midang pawl kha meisa sung ihsin suah uhla rundam suak uh a ti. Cuti ti tikah kanmah te lawng maw mihlo run thei tinak a si lo ih, kan Pathian hi mihlo runsuahnak ah nang le kei in hmang a si. Nang le kei hi kan thupi tuk lawmmam a si. Curuangah unau zumtu ṭavuan kan nei cio, kan nu maw, kan pa maw, kan fa maw, kan nupi maw, kan pasal, kan unau maw piangthar lo an um ding. Kanmah rori ih Thuthang ṭha kan sim a ṭul a si. Cun kan neihsiah khal mihlo runsuahnak ah, kan fale an piantharnak ah, kan nupi, kan pasal Jesuh an neihnak dingah cun kan neih khal ui hlah uhsi. Kan fale phunhra an onnak dingah, kan fale mi an bangnak dingah cun kan neih vok, ar maw, rannung maw, kuhsi maw, hmakphek maw, thil pakhatkhat kan neihmi khal kan zuar hluah lo mei. Culo asile kan neih lo a si khale kiangkap midang maw kan cawi mei. Kan fale mi an bangnak dingah cun kan ti. Kan fale phunhra onnak dingah cun kan ti. Ziangmawzat sia ci maw, sia le maw, tla maw, kan leng ciamco. Kei cu ka leng lo nain Kan nu le pa khal in an leng lo nain a lengtu, a biatu khal an um. Kan fale thupi takah kan ret. Cuvekin taksa dan ih thupi tak ih kan ret vekin, cu hnak hman ih a pakhatnak ih kan ret dingmi cu piangthar lo, kan nupi pasal, kan fale, u le nau, nu le pa an piangthar lo si le, sumpai kan neih lo khal a si le, kan cawi mai ke uh. Kan cawi mai ding. Kan neihmi khal vok khal kan zuar mai ke uh, caw khal, rang khal, uhsi makphek, thil pakhatkhat kan neihmi khal kan zuar mai ke uh. Thlarau hlo pakhat runsuahnak ahcun, kan fa a piantharnak ding ahcun, kan nupi pasal a piantharnak ding ahcun, kan neih hmuahhmuah khal hi hloral thluh seh a poi lo. A man tuk thotho, a man tuk thotho. Kan neih thilri in lungawinak in thlen lo, van in thlen lo. Asinain van in thlen theinak in kawhhmuhtu ah a cang. Man nei zet kan hmang a si ahcun a ṭhahnem thotho. Crusade mi pakhat maw, home crusade zawng in maw kan tuah thei. Curuangah kan neih hmuahhmuah cem thluh khal hi thlarau hlo runsuahnak ding ahcun a man tuk thotho, a man tuk thotho si. Curuangah kan neihsiah Bawipa ih hrangah piangthar lo an piantharnak dingah ui hlah uhsi. Nangmah le keimah hin ṭavuan tumpi kan nei si, runsuaktu kan si, kan thupi tuk a si. Kanmah piangthar van kan kai ding, kan fale maw, kan nupi pasal maw, hremhmun an tla ding cu na ruat ngam sawn, na ruat ngam lo ding. Na fa a nak ding, a ke sit ding, a ngal a khawm ding, thil pakhatkhat a tuah mawh ding, kan siang sawn, kan siang lemlam lo. Cuvekin hremhmun ih kumkhua ih a tlak ding cu kan siang a sawm, kan siang lo nain, asinain ziangah a piantharnak ding a hei cer aw tiin kan neihsiah hman kan ui ṭetṭet. Ziangah kanmah rori khal ih kan sim lo, kanmai mawhphur a si. Curuangah Jesuh cun thlarau hlo pakhat runsuahnak dingah cun vok rual 2000 hman kha a man tuk a ti lai. A hlohralter a si. Curuangah minung kan nunnak hi a thupi tuk, Pathian in thupiter tuk. Curuangah thupi tuk si. Thupi tuk si. Kanmah in kan sim ke uh, kanmah in kan neih le siah ziangtin khal hi thlarau hlo runsuahnak dingah cun ui loin, tirhfak loin, kan tirhfak a si le ṭih a nung tuk. Tirhfak a ṭihnung, Pathian thinhengtertu a si. Tirhthlah bung 5 sung Ananias le Safira te nupa kha kan nunglam tla ka run sim zo. Ṭih a nung lawlaw. An thilri an zuar ih a hrek lawng tirhthlah kut an pe. A hrek cun mah an lak. Pathian in a thei thotho, Pathian an bum thei lo. Ni nikhat sungah an nupa in an thi. Pathian hrangah an ui, an duh dandan ih an nun ruangah Pathian a lungawi lo ih thihnak tiang an tong a si. Curuangah kan neih sum le pai, kan ui, kan tirh a fak a si ahcun kan hrangah a poi zet ding a si. Curuangah kanmah rori khan Thuthang ṭha kan sim ke uh. Nang le kei hi Pathian in runsuaktu dingah in hmang a si, in hmang duh a si. Amah thawi kut kai uh tlang dingah mi thinlung a thlengtu cu amah ṭavuan latu, in fialtu a si. Kannih cu tuah dingmi, in fialmi tuah men kha si. Curuangah kan nupi, kan pasal, kan fale nun a nei lomi nun an neihnak dingah kan neih hmuahhmuah khal cemral ko seh a poi lo ti thinlung pu in tuihsi thawk ihsin tuah tlang dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai si. Tuizan caan kan sawm awk theimi cu cu hmuah sehla, ngaitu kan zate tlunah Pathian in thluasuah thar in pe vivo hram seh. Ka lungawi.